itopya.com YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün yepyeni bir OEM paket toplama videosuyla, bir Kuark videosuyla karşınızdayız. Öncesinde tabii ki şunu belirtelim. Bu OEM pakette önerilen parçalar tek bir birleşik ürün ya da set olarak satılmamaktadır. Tercih edeceğiniz her bileşen kendi marka ve modeline göre farklı şartlara tabidir. Amacımız bilgisayar toplama sürecinizi daha hızlı, daha bilinçli ve daha güvenilir bir şekilde tamamlamanıza yardımcı olmaktır. Son karar her zaman sizin ihtiyaçlarınıza ve tercihlerinize bağlıdır. Zaten videoda da gördüğünüz üzere her ürün paketinden sıfır olarak çıkmakta ve montajlanmaktadır ve sonuçta da bir OEM paket elde edilmektedir. O zaman bu OEM paketin özelliklerine bir bakalım. Buradaki ekran kartımız GIGABYTE'dan GeForce RTX 5070 WINDFORCE OC SFF 12 GB ekran kartı. 12 GB'dan anladığımız üzere zaten direkt olarak VRAM kapasitesini görüyoruz burada. Özellikle 5070 fiyat, performans ve kalite üçgenine baktığımız zaman şu an için oyuncular açısından ideal bir Nvidia GeForce ekran kartı diyebiliriz. Çünkü fiyatı çok yüksek değil, yani 5070 Ti veya 5080 seviyelerindeki bir fiyata çıkmanıza gerek kalmıyor. Performans anlamında da hem 1080p'de çok yüksek FPS elde edebiliyoruz hem de 1440p'de rahat bir şekilde, yani 2K çözünürlükte rahat bir şekilde oyunlarımızı oynayabiliyoruz. DLSS 4 ve Multiframe Generation ile birlikte yapay zekanın gücünü kullanıyoruz. RTX ile birlikte ışın izleme deneyimini yaşayabiliyoruz. Refleks ile birlikte de girdi gecikmesini minimuma indiriyoruz. WindForce soğutma sistemi ile birlikte de tüm bunlar olurken kartımız serin ve sessiz bir şekilde çalışıyor. Orada OC ibaresini gördüğünüz fabrikasyon olarak Gigabyte tarafından kartın overclocklu olduğunu anlıyoruz. Yani referans 5070'e göre biraz daha fazla MHz'e, yani birkaç FPS'de olsa avantaja sahip diyebiliriz. Orada SFF ibaresini de merak ediyor olabilirsiniz. Bu da kartı daha küçük sistemlerde, SFX sistemlerde yani ITX kasalarda kullanmak isterseniz de kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Ekran kartının bağlantı noktalarına baktığımızda ise arka tarafta bizi 3 adet DisplayPort, 1 adet HDMI bağlantı noktası karşılıyor. OEM paketin işlemci tarafına baktığımızda burada bizi Intel'den Ultra 5 225F model işlemci karşılıyor. 10 çekirdekli bir işlemci kendisi, 6 adet performans, 4 adet verimlilik çekirdeği bulunuyor. Bu tarz fiyat performans OEM paketlerde bizim de artık sıkça tercih ettiğimiz, hem performans anlamında performansına güvendiğimiz hem de soğutma anlamında rahat bir şekilde soğutabildiğimiz bir işlemci. Soğutmadan bahsetmişken buradaki soğutmamızda Frisbee'den 12 santimlik yani 120 mm kule tipi oldukça güzel, şık bir soğutucu. Anakart kısmında Ezrak'tan H810MH model anakart bizi karşılıyor. Bu anakart bizim için güzel bağlantı noktalarına sahip. Üzerindeki bağlantı noktalarını şu an ekranda görüyorsunuz zaten. RGB'de dahil olmak üzere birçok bağlantı noktası mevcut. Slot anlamında da RAM'lerimiz burada 6400 MHz'e kadar olan DDR5 RAM'leri bizim için destekliyor. Bu da bizim için gayet güzel. Bunun dışında arka taraftaki bağlantı noktalarına baktığımızda ise yine ekranda bağlantı noktaları yansıyor. RAM kısmında Corsair'dan Vengeance model RAM görüyoruz. Uzun zamandır sevdiğimiz, bildiğimiz modellerden bir tanesi. 16 GB'lık bir kapasiteye sahip, 5600 MHz'lik frekansa CL36'da gecikme değerine sahip. Depolama kısmında ise Lexar'dan 500 GB'lık bir M.2 SSD bizi karşılıyor. Burada 3000 MB'a kadar okuma, 2600 MB'a kadar yazma değerleri bulunuyor. Hem RAM tarafında hem de SSD tarafında özelleştirmelerinizi ihtiyaçlarınıza göre yapabilirsiniz. Özelleştirme seçeneklerine farklı modeller sizi bekliyor olacak. Geldik son olarak tüm OEM paketi içine toplayan, bileşenleri içine toplayan kısma, kasaya. Burada Rampage'den kalibre model kasayı görüyoruz. Kendisi 750 Watt 80 Plus bronz sertifikasına sahip bir güç kaynağıyla birlikte geliyor ki özellikle 5070'imizi beslemek için bu oldukça kritik. Onun dışında kasa tasarımı olarak da çok güzel. Akvaryum tipi dediğimiz hem önden hem yandan çok güzel bir şekilde kasanın içini görebildiğimiz, seyredebildiğimiz bir model. Yan tarafta 2 adet ters bıçaklı fan bulunuyor. Bunlar içeriye emme görevini yapıyor. Hem şıklığı koruyor hem de performansı üst düzeye sağlamış oluyor ters bıçaklı fan yapısı sayesinde. Arkada ise standart olarak 120 mm'lik egzoz fanımız bulunuyor. Bu fanların RGB kontrolünü bu kasa özelinde reset tuşundan yapabiliyorsunuz. Tabii ki bunu kontrolcü üzerinden bağlamak isterseniz harici bir SATA kontrolcüye ihtiyacınız bulunacak. O zaman anakart üzerinden de kontrolünü yapabilirsiniz. Kuark-Venturi'nin genel olarak özellikleri bu şekildeydi. Şu anda bu OEM paketi açıklamalar kısmında bulunan linke tıklayarak itopya.com internet sitesinden veya bizzat gelerek mağazalarımızdan satın alabilirsiniz. Hem internet sitemizde hem de mağazalarımızda orada aksesuar kısmına baktığınız zaman ürünle birlikte alabileceğiniz daha farklı monitörler, klavyeler, mouse'lar, oyuncu koltukları da bulunuyor. Yani bu OEM paketle birlikte sadece bir OEM paket değil, komple bir kendinize setup'ta oluşturabilirsiniz. itopya.com'da tüm ihtiyaçlarınız bulunuyor diyebilirim kısacası. Yazılım kısmı olsun, çevre birimleri olsun, orada birçok seçenek sizi bekliyor olacak. Bunun gibi OEM paketleri, fırsatları, kampanyaları, avantajları kaçırmamak için de bizi sosyal medya adreslerimizden ve YouTube kanalımızdan takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.